Hola, el día de hoy unboxing de un Funko. Es el jugador 218 del juego del calamar. Los demás de la colección. Le quitaré el blister. Por lo que veo es el 218 en la ronda de los cristales. Ahora veamos la caja. Y pues un Funko muy bien hecho, me gustó. ¿Y tú lo comprarías o no? Adiós.